Hoóde fursot no fai. Hono añárar nobir bou Ummul Muminin Aicáttu hono fuain no. Bawujud hoóde añí thaim no fai, hoóde ekkuare hoóñtte dóri de ruza, aiyér bosór ruzar agottú Cában zibá aiyé, hoóde Cábanor mazé hoóde añí dóri di de. Kiyólla, ulama kerame hoódde, hoóde atikká honó din zodi Aicá radiyallahu anhaye nofoli uggwá ruza dóille, ei din zodi Nobi sallallahu alaihi wasallame zodi góille dóille, ibar hañsé góror mazé aiccé dóille, mumkin Nobi sallallahu alaihi wasallamottu ibare lager, hajot fura gora forer, noóile kessú ke hédmotor mazé lager, ibe óran óibo. Ibe hók adai gorí no faribó. Hoóde etolla hoóde yíanor mazé de añár Ummul Muminin Aicáye ruza deri gorí rakító de. Ó Cábanor mazé añárar nobi ruza bicí dóitto. Mac kamel hás asé dóitto. Hoóde iba fursot faitó de, ettór mazé dóri felaitó de. Toi noóile zetará niki nofoli ruza beçattú izin no loi aró dóre. Yíanor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, hoóde maiyafuainde nofoli ruza dóitte hoóde beçattú izin loó foribó. En hoó. Tendilla óile zodi beçaye masalan, mesal bát mager, nuwas fori aiccí bát mager. Maiyafuaye zodi en hoó de óile, te añí ki nuwas fori, tuáñre bát diyum. En óile hotá en golot. Kiyólla ottó aró lamba asé, asór ottó fán asé. Agottú tui bát tin de féla, bát tin baade de féla, noóile 5 minit, noóile 10 minit laibo de, baade tui nuwas cúndor gorí forgói. Noóile tui age foroz dua di gorí fori féla. Sunnot nofol zin asé ín, bát tin di baade for. Noóile izin sa, añí ki nila gorí farim né, nuwas kamil gorí farim né. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Hoóde, "لا تؤدي امرأة حق ربها حتى تؤدي حق زوجها." Hoóde, honó ki maiyafuaye Allar hók kamil adai gorí no faribó, job tok niki nizor beçar hók kamil adai gorí no fare. En óile yián masala uggwá irtibat gorí diya. Etolla beça razi óile Allah razi óde. Yían manilla no, hodún beçainde buzé de halas, añáttu pawar aigiyói, 100% pawar aigiyói, hodé halas, añí ya, beçaindóre añí ya urim de, hodé ya sultaniyum de, ze mone gorim de, hodé céke hoiyé de no, hádis giyar mazé, wasor mazé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de no, enke tanibo de, sulot dóri hínla no, hínla hodé manúic asé, la wallah, hínla no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hodé tuáñrar bútore ze niki beçaindóre fiçe, hodé ín hodé tuáñrar bútore bála manúic no ítara. Nobiye fiçí hoiyé, maiyafuaindóre. Beçaindóre fiçí hoiyé. Zodi beçainde, beçaindór loi goddari goródde óile, hotá no manódde óile, no milódde óile illa. Mane, lekin fiçí keén hoiyé de, dara báfan kil de fán ende no hoó. Hoó de bet asé de, bet loiyaré hoó de asté asté maijjó. Hondilla hoó de duk no fa fán, duk no fa fán, illa fiçí hoiyé de. Yadin illa no, alatul musaraka laibo de. Gúca mari mulakama darajat, miye kamil liyani, e marar mazé ekkuare mubarak hótom ói zagói. La, endilla no. E marar mazé ekkuare bas maiyafuain dara bái zagói ekkuare feçor fuain, yani, illa gurar de halas ói zagói. Hud maiyafuain, subhanallah. In acrar, in gom manúic no. Maitto hoiyé bóli halas, pawar faiyé hílla no, marar mazé duk no fa maitto hoiyé. Toi endilla maiyafuaindóre, beçaindóre husnul muamala goittó hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي." Tuáñrar bútore afdol manúic uba, bála manúic uba, bekkún tuáñrar bála manúic uba honna, ze niki nizor bibi loiyaré bála, husne bortowa gore, bála muamala gore, thánda, norom gorí sole, cúndor ehteram gorí sole, yani cúndor hotá hoó. Cúndor gorí muamala gore hoó de. Añí hoó de, tuáñrar bekkúnor bála añár góror guccí loiyaré. Nobi sallallahu alaihi wasallam edún beçiyaindóre biya goijjé de, uggwá beçiyaré fiçí de sobur nai, uggwá beçiyaré gail de sobur nai. Keéngorí? Honó uggwá maiyafuaré yián kiyólla no goros, en hoóide sobur nai. Subhanallah. En óile hudud uggwá asé. Toi maiyafuaindóre bála ehtimam gorí za fore, bála muamala gora fore. Toi en óile honó ekkán siz magon, agottú lóti ze zeçé magon, torika diba de no. Agottú asté gorí hoibo, hoi saibo, noór, arekkín dhoóñr gorí noór, ze zeçé hoi diye, noór, fiça diye diye mone hoile. Alatul fiça diye de mubashara, doroja rabe amma ze foóñsile kore, foila doroja ín felaiyaré. Ín hodún torika golot ó. En óile maiyafuaindór hók diya fore, morotfuaindór tío de. Walakin morotfuaindór hók beci. Morotfuaindór hók maiyafuaindólla bóli beci. Yián maiyafuaindóre añárar nobi eddúr hoiyé dé hondilla. Maiyafua uggúa hoódde, "Ya Rasulallah, tuáñra jihad goró, morotfuain dé." Subhanallah, hádis ibár mazé, "Tuáñra jihad goró, morotfuain dé." Jihador mazé hodún sóab asé, naki no? Jihador mazé hodún sóab asé. Afdol doroja, jonnotor mazé miyat doroja asé. Afdol doroja uñsol honnán, mujahidolla buli, zibá niki cóhid óitolla buli. Tó maiyafuainde jihad gorí fare né? Maiyafuaindólla jihad nái. Maiyafuainde jihad no goré. Taralla jihad gorá mana. Tará jihad no goré. Maiyafua hoódde, "Ya Rasulallah, tuáñra jihad goró. Añára jihad gorí no fari. Tuáñra edún sóab loi zor goi. Tuáñrar fuain añára faliyó. Tuáñra jihad goró, edún mortaba foóñso goi. Añára góror mazé tuáñrar fuain fali fali, tuáñrar hédmot gorí boi táki, añára honó edún foóñsi no farir." Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde sahaba ókkole dekón né, maiyafua hoilla salak, hoilla akol wala ki hotá hoiyé, bekkún ammó giyé. Hoódde ekká saiya, hoódde ó falana maiyafua ekká saiya. Tuáñra honó uggúa maiyafua, fañs ottó cúndor nomaz foillé, ruza dóille, beçar zodi hók cúndor gorí adai goró dé óile, beçare cúndor gorí riayat ehtimam goró dé óile, hotá mainno dé óile endilla, hoódde beçar fuain cúndor faillé dé óile, hoódde tuáñra ítarar doroja ín faiba. Tuáñra ki faiba? Ítarar doroja faiba. Subhanallah. Ítarar doroja ín tuáñra faiba. Jihad no gorí aré. Ar uggúa maiyafua hoódde, "Ya Rasulallah," ibá Aisha radiyallahu anha. Tañí hoódde, "Ya Rasulallah, jihad de bicí afdol bóli hoór, añára ki jihad gorí na?" قلت يا رسول الله، ترى الجهاد أفضل الأعمال، أفلا نجاهد؟ Aisha radiyallahu anha hoódde, "Ya Rasulallah, jihad de bicí afdol ham, añára maiyafuaindóre ki jihad goitté izin do na?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? قال: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. Tuáñrar lage afdol jihad asé, ibá ki? Hoódde hajje mabrur. Hój goró goi cúndor gorí sóiyi gorí aré. Hój gorónna maiyafuainde morotfuainde jihad goijjé fán borabor. Eén hoódde. Ar uggúa maiyafuaye hój goittó no za, zai no fare dé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde maiyafuare, "Ó maiyafua, tuñí kiyólla hój goittó no zo?" Maiyafuaye hoódde, "Ya Rasulallah, folanar bafe hoódde," yani ibár beçaye de, "góror mazé duwá uñth asé, uggúa uñth loiyaré añára faní taní áñçai, yani saman taman áñçai, híba eri giyói, ar uggúa uñth loiyaré baf fut duní zon giyói. Hój goittó more no loi zai ítara. Kiyólla mui de ítara fúañti uggúa uñthor mazé tin zon keéngori boim? Beça, fua, biçi yó keéngori boibo ítara?" Hoódde, "Ya Rasulallah, ítara hoódde añára zai, añí zai no fari de hójor mazé." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde ekká saiya. Romzan Córif aiyé dé óile Romzanor mazé umra goris tui. Romzanor mazé umra goillé hoódde añár fúañti hój goijjé fán suwab. Etólla maiyafuaindóre Romzanor mazé umra goitté loi zai faillé bála. Kiyólla nobir fúañti umra goijjé fán, hój goijjé, yani hój goijjé fán suwab ítara faibo. Walakin cúrur mazé loi zailé afdol, kiyólla zama no, zama no óite afdol. Lekin zamar mazé dhakka dhakki endilla siba sibir mazé maiyafuaindóre no loi zai faillé afdol. Kiyólla fitna óde yíanolla bóli. والفتنة أشد من القتل hoiyé dé Allaye. Fitna hoóde beci, kotolottú dhoóñr no ni, boro no ni. Te noóile tui suwab hámait zaile zodi ére fitna ói zaile. Tolla suwab bóle hoó ére maincé hodún 27 tarík raitta zamar mazé maiyafuaindóre loi zai umra goittó. Subhanallah. Atke mori zaile zamar mazé Atke honikka loi zaile goi, bil munasaba, hérar mazé fuain bicí sur óde hoi faro. Tuáñra en fúnot no, maiyafuain honó gaib ói zaibo de hoi faro. Mokkar mazé zetará niki héramot daki thiañ mage de fuain asé, hín asolor mazé aksar bóle héramottú sur gorí loi zaibo de, dóri loi zaibo de. Thukunoni biçi ainde, endilla hodún asaba neille bóle, hodún bóle, endilla guruf neille, fati neille bóle, thukunoni misiri oinno komin. Hítara bóle kengóre, fuaindóre, maa baf mucgul mikká dekíle, hásan safar ikká diya, así gorí háluwa deban giya deban gorí, así loi zagói. Fuaibá loi zai, atte báñgi de fela bóle. Ar theng honó ekkán báñgi de fela, baade fuaibá de etattú, fuain hána ekkán asé bóle, fuaindóre fela de, sonda gorí mikká ere. Fuain maliya raké de, bin noile bóle, thiañ mage de, ház noile loi zagói fuaindóre. Tín kissá fúinni, añí kissá hoitó no sair, walakin hagíkatan fi'lan. Toi zamar mazé fuain logiyó, biçiyain logiyó, ossó fuain gañzi goi dóile. Ossó ni, atke ze biçiyain logiyó dóile. Atke ze zed fada logiyó dóile. Atke mar logiyó dóile, hone ki biccác? Suwafor niyot giyé, suwafor tuáñra azab bari hoto bani kulin loi zaibi. Mane, etolla, udu cúru mozon. No faille, no zaiyó. Fitnattú bason afdal. Ar fuain no loi zaibatte afdal. Kiyólla maincé fuain loi zaito sa, fuain loi zaite kiyólla? Fuain no loi zon. Fuain loi zaiba, ebadot cúndor, cúndor gorí gorí no faribá. Hammamot zaiyum hobo, oddókottu. Tuwaf goríba, oddókottu hammamot loi zaiba fuare. Sofa goríba, oddókottu hammamot loi za. Fua uggwá eri zaiba, ar uggwá hammamot loi zaiba. Fuare tukuni loi zagói.